kausan, ing panalangin mu ke sana, O Indu ming Santa Monica. Ing panalangin mu ke sana, O Indu ming Santa Monica. Ginu, busyan mu wari pu ring labi ku. Ban agkas ning asbu ku ing kapurian keka. Kapanisian, itangan pu. Ginu kung Jesucristo, Dios ampong taung tutu, Ibpang dinalang mangatimbus kaku. Uling ikang Dios ku, mabilug kung pusu, malsinta keka. At uli ning palsitan da kang lakwas king sablang nanu, pagbitkilan kung masakit ing pamikasala ku keka, o alang anggang kayapan. Nining menatiling mamuri keka, mangapepatula king pamigaganaka, pamangamanu at pamanyapat. Aku pu, Dios ku, nung saupan mu ku king mal a grasya mu, tatantu kung matibe king e na ku miyuman mikasala. Lain kung lisian kung isakwil ing sablang makayuli king dapat a e mayap. Mangikumpisal ku king ganap a kapiayan ing e gana-ganang sala ku. Manalig kung masakit, Ginu ku, king alang anggang pakalulu mu, king uli na mu man ning maulagang bunga ning mal a pamailasat pangamate mu king krus, at ing pusu kung magbitkil, pagkalam mu pung ilugud kaku ing kapatawaran mu, mangganitang grasyang ikabie ku, at pamanatili kung sumuyu keka, angga king oras ning kamatayan ku. Yanasa. Yanasa. Panalangin kang Santa Monica, itangan pu. Maligayang patulunan ding indu, Santa Monica, ang asawa nang Patricio, at indu ning e mu nanung doktor, at ibpa ning Santa Iglesia, i San Agustin. Ining mayumu ming pamagdebosyun, daraun mi keka iting nobenaryung uli ning pamaninasa mi king masikanan mung pamamilatan, arapan ning Ginu tang Dios, karing kalulung mabibingbing, ampong penganak a mangawalaglit uli ning kasalanan. A binarang kalulungkut ding pakakalulung indung masipit magnasa king pangakabus ding anak da. Daptan mu sa pu king e la mawiwili king kaparangalan a kapad dang bina ring kayanakan a ding katubale. Nune mela sa king e kalarung takut king Dios a panibatan ning tune kabiasnan. Ban ing upaya king pangabie ming mikakasundu at misasanlub keti, apalaran ming miyabe-yabe mu naman karin banua. Antimo ing pamiyabe mi ngeni, iko ning asawa mu at anak. At kanita dalit ta ing kapurian king Dios, datang king alang angga. Yanasa. King pung mapilan a penandit a katahimikan, sambilan ta la ngeni ring kekatang pansariling kapagnasan a buri tang nabangnan king pamamilatan na ding panalangin nang Santa Monica. Ibpa mi atsu ka banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni, ampon ipatawad mu kekami ding sala mi keka, anting pamamatawad mi karing mikasala kekami. Manga e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atsu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mung Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, at king Anak, at king Banal a Espiritu. Antimo ing sadya rang ligaya ibat king kamumulan, ngeni at kapilan man, mangga man king alang angga. Yanasa. Ibpa mi atsu ka banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni. Ampon ipatawad mu kekami ding sala mi keka, anting pamamatawad mi karing mikasala kekami. Manga e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mung Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, at king Anak, at king Banal Espiritu. Antimo ing sadya rang ligaya ibat king kamumulan, ngeni at kapilan man, mangga man king alang angga. Yanasa. Ibpa mi, atyu ka banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni, ampon ipatawad mu kekami ding sala mi keka, anting pamamatawad mi karing mikasala kekami. Manga e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mung Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, at king Anak, at king Banal Espiritu. Antimo ing sadya rang ligaya ibat king kamumulan, ngeni at kapilan man, mangga man king alang angga. Yanasa. Pamupus a panalangin. O mapamakalulung Dios, tula da ring malungkut at bie ring manalig keka, ampat king pakalulu mu, lingusan mu't pekiramdaman ing dakal a lua nang Santa Monica. King pamibalik lub ning anak na i San Agustin, ipagkalam mu sa pu kekami, uli ning pamamilatan da ilang adua, king tangisan mi naman sa ing kekeng kasalanan, at apakirasan mi naman sa ing patawad, uli ning mal a grasya mu, uli ning Ginu ming Jesucristo a Anak mu, ampo ning Espiritu Santo. Yanasa. Yanasa. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal Espiritu. Amen. Amen. Mayap at magrasyang abak pu kekayu ngan. Siklaud tamu pu at pangadyan taya ing Oratio Imperata laban king COVID-19. Itamu ngan pu. O mapamakalulu ampon mapagmalasakit a Ibpa mi, lalapit kami keka kaniting masipit a pamangailangan mi. Aduan mi keka ing kambilan at ingatan mu kami laban king COVID-19 a migdalang dakal a kasakitan kekami at mekamate na karing dakal a tau. Aduan mi ngeni keka ing balikdan mu kaming mitmung lugud at iatyat me kekami ing makaulu mung gamat. Ing takut mi king sakit at kamatayan, alilan mung kapanayan. Pasiknangan mu ing kasalpantayanan mi, at palusukan mu ing masabal mi king metung at metung. Ipanalangin mi, antabayanan mu la ring taung mitutukan manintun panulu para kaniting makayawang sakit at mampat king pangakalat na. Ipanalangin mi la ring pekapun ming pambansa at lokal, ban mamili at sali la mu karetang bakunang tutung makaligtas kaniting sakit. At ing gawan da iti e makasalikut at bukud mung para king kapakanan ding memalen. Bendisyunan mu ing sablang pamagkapilit mi, ban mapupus na iting pandemya king bansa mi. Ipanalangin mi la ring doktor, narsis, at ding sablang lilingap karing misalunan, ban makasuyu la karing masakit, kambe ning beluan at masabal. Pagkalaman mu lang kabulasan king kaisipan at katawan. Pasignangan mu ing pamagtagulaling ding sarili ra king pamaglingap karing masakit. E mu la paburen miyayawa kaniting sakit. Ipanalangin mi la retang miyawa na, kumayap na la sanang malalagwa. Ingatan mu la retang lilingap karela. Pagkalaman mu lang alang anggang kapaynawan detang mengayau na bie. Pagkalam mu kekaming grasya mu kareting masakit a panaun, ban magobra kaming miyabe-yabe para king ikakayap ding sabla, at ban makasaup kami karetang mangailangan at pakakalulu. Mananu na sana, pauli ning masabal at pamagmalasakit mi para king metung at metung, mikabyus kaming alang kasasagkulan kaniting krisis. Layun tairan na kami king pamagbayung lub at kabanalan. Iti aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Lalam na pu ning kayampunan mu, magsakdal kaming magkanlung, O kabanal-banalan a Indu ning Dios. E mu sana pisawili ing aklis mi keka king kakulangan mi, nune bagkus mu kaming ikabus king sablang panganib. O maligaya at kanunuanan a Birhen. Amen. Birhen de los Remedios, Indu ning Kapaldanan. San Jose, San Rafael Arcangel, San Roque, San Lorenzo Ruiz, San Pedro Calungsod, Santa Rita ning Cascia, San Agustin, patulunan ming Santa Monica. Kaniti pung kekatang kapagmasusyan, pakiabe tala karing kekatang panalangin ding makatuking intensyones. Pasalamat da di Mayor Teddy and Mrs. February Tumang, Chris and Rona Gomez and family, Jose Pepe Hison, wedding anniversary, Thanksgiving, Danny and Zenaida Lagundo. Birthday Thanksgiving da di Amelia Tulio, Milagros Mila Nagit. Healing, Amelia Perez and family, Miguel and Luis Tocino, Lina Bonus, Bel Trinidad at Mario Supan. Special intention, Joe and Rose Tolentino and family, William and Patricia Velasco. Anti mu rin ding sablang kaladua king purgatoryo at ding kaladua da di Domingo Senior and Junior, Erlinda, Jose, Fernando Senior, Epifanio, Narciso Portides, Alfonso, Ramil, death anniversary, Melanie, Pablo, Luis Portides, Rosa, Beatriz, Diosdado, Corazon, Rodolfo, Gloria, Pelino, Nida, Potenciano, Maria Bele, Ponchito, Raymundo, Remedios, John Patrick, Honorio, Joel, Cherry May, Nenita, at Jesus. Makiabe tamu pu king dalit a pamuklat. Sablang anak ning Dios, luksu kayu king tula, uling mibait ya, mibait ya i Jesus. Manalangin tamu, pasalamat king Ibpa, salamat pu mibait ya i Jesus. Pastul king barangay, magpastul karing tupa, karing King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Amen. Ing grasya ning Ginu tang Jesucristo, ing lugud na ning Dios, at ing pamakiagum ning Banal a Espiritu, mantabe ya kekayu ngan. At keka antimu rin. Mayap a yabak kekayu pu. Mayap a yabak pu, Among. So, ini na pu ing kalabing aduang aldo ning Christmas season. At ining original a kapagmasusyan king Paskung Atlung Hari or Epifania. Pero gewa na ne pu ning Santa Iglesia ing Commission on Liturgy, king every Sunday after New Year. Nya pigselebran ta ne pu last Sunday, iting Epifania, o ing tradisyonal a sasabian tamung Paskung Atlung Hari. Nya bang kanita, bebe tang matampang ganap kaniting kapagmasusyan, aminan tala pa at pagsisian ding kasalanan tamu, at manyad ta pang tawad at pakalulu king Ginu. Ginu, ika ing minunang linugud kekami, Ginu, pakalulu. Ginu, pakalulu. Ginu, ika ing katuparan ning makasulat king batas at ding propeta, Kristo, pakalulu. Kristo, pakalulu. Ginu, ding kautusan mu, ila ring kekeng dalan, ban makauli king bale mu, Ginu, pakalulu. Ginu, pakalulu. Ing Dios a mayupayang tutu pakaluluan na katamu, at king pangapatawad da ring kasalanan tamu, idala na kata ngan sana king bie alang angga. Amen. Manalangin tamu. O Dios a Ibpa mi, kapamilatan nang Kristong Anak mu, ing alang anggang kapanayan singlag ya king yatu. Ipagkalub mu sa kekami ing sala ning kasalpantayanan, ban keta parati mi yang kilalanan bilang talapagligtas mi, at apakyabutan mi naman sana ing ligaya ning kayang kayarian. Iti aduan mi king kapamilatan ning Ginu ming Jesucristong Anak mu, a mabibie at magari kambe mu at ning Banal Espiritu, metung mu king pangaDios, mangga man king alang angga. Amen. Makiramdam tamu pu king amanu ning Ginu. Pamamasang ibat king mumuna nang sulat San Juan. Kapatad, lulugud tamu uling minuna na katamung liguran ning Dios. Ing sasabing kaluguran ke ing Dios, dapot kasama na ne man ing keyang kapatad, iti malaram ya. Makananu neng aluguran ing Dios a e na akakit, nung ing keyang kapatad a akakit na, e ne kaluguran? Iti ya ing kautusan a binie na kekatamung Kristo. Ing taung lulugud king Dios, sukat ne namang luguran ing keyang kapatad. Ing ninumang maniwala king i Jesus ya ing Kristo, Anak ne ning Dios, at ing ninumang lulugud king Ibpa, lulugud ya naman king keyang Anak. Abalu tamu king kaluguran ta la ring anak na ning Dios, nung kaluguran ta ya ing Dios, at pamintuan ta la ring keyang kautusan. Uling ing pamaglugud king Dios, mangabaldugan pamanupad karing keyang kautusan. At e no man tutung masakit tuparan ding keyang kautusan. Uling ing balang anak na ning Dios, magtagumpe ya laban king yatu, at ing kekatang kasalpantayanan, ya ing makapagtagumpe laban king yatu. Amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Ding sablang ari duku la arapan na, at ding sablang bansa sumuyu la keya. Ding sablang ari duku la arapan na, at ding sablang bansa sumuyu la keya. O Dios ko, ing kekang ari keka yang turuanan matul, alang pamangabiran. King kekang hustisya dakayanan mesa na, ban king mitmung katuliran keya yang pamahalan ing kekang balayan, at karing mayayalipit ibie na ing katuliran. Ding sablang ari duku la arapan na, at ding sablang bansa sumuyu la keya. Karing mapaglupig at tampalasan, liligtas na la uling ding karelang bie maulaga la. Ing bie na sa ning ari kumaba, at miyabie sa keya ing gintu ning Arabia. Ala sanang tuknang ing pamanalangin para keya, at ing kanuanan ning Dios keya manatili sana. Ding sablang ari duku la arapan na, at ding sablang bansa sumuyu la keya. E ya sa makalingwan ing keyang lagyu kapilan man, at manatili ing keyang kabantugan kalupa ning aldo. Mananu na sanang ding bansa aduan da ing bendisyun na ning Dios, anti ing gewa na king ari. Ding sablang ari duku la arapan na, at ding sablang bansa sumuyu la keya. Parangalan taya pu ing mayap a balita. Linto ya busal tamu ing metung a maragul a propeta. Dinatang ya ing Dios ba neng iligtas ing keyang balayan. Ing Ginu mantabe kekayu. At keka anti mu rin. Pamamasa king Mayap a Balita agpang kang San Lucas. Ligaya keka, O Ginu. Migbalik ya Galilea i Jesus, at ing upaya ning Banal Espiritu atyu kaya. Mikalat ing balita tungkul kaya king mabilug a lugal a ita. Tinuru ya karing karelang sinagoga, at ding sabla pupurian de. Kaybat na nita migbalik ya Nazaret i Jesus, ing lugal a nung nu ya meragul. King aldo ning Sabat, antimo ing ugali na, minta ya king sinagoga. Tinalakad ya ban mamasa karing kasulatan. Binie re kaya ing rolyu nang propeta Isaias. Biklat ne ing libru at ikit ne king lugal a nung nu makasulat ing makatuki. Ing Espiritu ning Ginu atyu kanaku. Uling pinili na ku ban ipanaral ke ing mayap a balita karing pakakalulu. Tinubud na ku ban ihayag ing katimawan karing bihag, ing pamagbalik da panimanman ding bulag, at ing pangayatbus da ring mayalipit, at ipabalu ing banua ning pamagligtas ning Ginu king kayang balen. Lilu neng Jesus ing libru, binalik ne king kasaup at linukluk ya. Makalawe la kaya ring sablang tau king sinagoga, ngana karela, "Metupad ya ngeni iting dake ning kasulatan, kabang pakiramdaman yeng mababasa." Ikua na la ngan kapanandaman at pigmulalan da ing sintingan ning kayang sinabi. Ing mayap nang balita ning kekatamung kaligtasan. Kapurian keka, O Kristo. Makiramdam tamu pu king homilya. Magandang morning po ulit sa lahat. Good morning po, Ama. Sa buhay po natin, tanggapin na natin na hindi araw-araw, eh, masasabi nating sariwa ang hangin at magandang sikat ng araw. Eh, hindi lahat, eh, flowers and butterflies. No? At kahit po sa mga tao, hindi lahat, eh, kinasisiyahan natin. Hindi lahat ay kinagagalak natin. Merong mga taong di natin type. Merong mga taong kinamumuhian natin, kinagagalitan natin, nagpapakulo sa ating dugo. Makita pa lang sila, no? At sila ay ating iniiwasan at mas pipiliing wag na lang makaharap. Kaya siguro po, meron tayong mga listahan ng mga taong yan, mentally, hindi naman hawak-hawak ang papel, pero nasa isip natin kung sino ang mga ito, no, na iiwasan natin. At kung pwede, wag na lang makaharap, no? Kundi masisira ang araw natin, no? Kaya lang kung minsan pag ganun po, naisip ko, ako kaya, kasama kaya sa mga listahan ng mga iniiwasan? Ako kaya, eh, kabilang sa mga ayaw nang makaharap ng iba? Ano, kung ako, eh, may mga ganyang iniiwasang mga tao, ako kaya hindi nila iniiwasan? Ako kaya hindi kumukulo ang kanilang dugo, makita pa lang at nawawala na ang kanilang mood? Well, siguro bilang mga tao, baka pagkakapareho tayo, no? Na pare-pareho tayong merong ganon. So, ibig sabihin, kung ganon ako, ganon kayo, di pare-pareho tayo, no? Ano, wala tayong pagkakaiba. Ano? Kaya ito pong ating unang pagbasa ngayon, isang paalala sa atin na lampasan yung ganon ugali. Na wag panatilihin yung ganon ang ating attitude, no? Kasi si Saint John po rito, ito, nabanggit ni Saint John sa unang pagbasa, "Kapatad, lulugud tamu, uling minuna na katamung liguran ning Dios." Ing sasabing kaluguran ning Dios, dapat kasama na ne man ing kayang kapatad. Iti malaram ya. No? At ito po'y, kumbaga, ito'y self-explanatory, no? Itong, ano, kung nauna na raw tayong minahal ng Diyos, at ang nagsasabing mahal niya ang Diyos, pero kinamumuhi ng kanyang kapatid, siya'y sinungaling, no? Kasi sabi ni Saint John, paano niya sasabing minamahal niya ang Diyos na hindi nakikita, gayong yung nakikitang tao ay hindi niya marunong mahalin? No? Kaya sa atin po, ito yung tall order from the Lord, no? Na kung talagang pinapahayag natin na mahal natin ang Diyos, dapat paano man, gaano man kahirap, eh, talagang dapat mahalin natin ang isa't isa. At hindi bagay sa atin yung iniiwasan natin isang tao, kinamumuhi ng isang tao, na ayaw nating makaharap ang isang tao. Kasi kung hindi, magiging double personality tayo. No? Sa isang banda, sinasabi natin mapagmahal tayo sa Diyos, pero sa isang banda, eh, parang di lumilitaw yan kasi to love God is to love one another. No? No? At sa atin pong mga Katoliko, no? Ngayon, kung minsan pare-pareho tayong Katoliko, pero minumura ang kapwa Katoliko. No? Minumura pati, oh, pati kami pala mga pari. Ano, kayo mga pari, paboritong murahin ng mga tao, no? Ng iba't ibang sektor, no? Pero pag ganyan, parang hindi bagay sa ating pagiging Katoliko, no? Sa atin bilang Katoliko, dapat ang mangibabaw ay ang pinakita pa rin ng Panginoon. Sa ating ebanghelyo ngayon, ito po eh, actually, sa ating ebanghelyo ngayon, pagkatapos po nitong pagbasa ng Panginoon dito sa isang parte sa Book of Isaiah, no? sa kanyang bayan, sa Nazaret, na binasa niya dun sa sinagoga, namangha yung mga tao, pero after na nito, eh, siya'y itinakwil ng kanyang kababayan. Pero ganun pa man, kahit na ganun ang ginawa ng kababayan ng Panginoon sa kanya, hindi naman siya nagtanim ng sama ng loob o hinanakit, no? Though hindi siya nakagawa ng ganun maraming milagro o pagpapagaling sa kanyang bayan kasi he was not accepted, no? Kaya hindi komo hindi tayo tinatanggap, hindi komo tayo minumura, hindi komo tayo sinasaktan, minamaltrato, o kaya ang sasama ng pananalita laban sa atin, eh, panatilihin nating mangibabaw ang galit sa ating puso, no? Huwag nating kalimutan ang tall order, no? At ang ating misyon bilang mga Kristiyano, at ito'y, ito lang, if we love God, we should love one another. And by loving one another, we are doing our mission. But our mission is to love. And to love is to preach the good news of our Lord. Amen. Amen. Ngayon po'y ating idulog sa Panginoon ating mga kahilingan, tayong lahat na inaakay ng Panginoon tungo sa ganap na pagmamahal sa kapwa. Kung ito'y nanggagaling sa pagmamahal natin sa Kanya. Sabihin natin sa bawat panalangin, "Ginu, ipakit mu king kekang balayan nung makananu ing lulugud." Ginu, ipakit mu king kekang balayan nung makananu ing lulugud. Para king kekang banal a balayan, gawan mu ke ngan sanang metung mung kaisipan at metung mung pusu a makapaturut kang Papa at karing kekang obispo. Ipanalangin mi keka, O Ginu. Ginu, ipakit mu ing kekang balayan nung makananu ing lulugud. Para karing sabla ming pamuntuk sibiku, palablaban mu sa pusu king lugud karing anggang kalupa rang tau. Ipanalangin mi keka, O Ginu. Ginu, ipakit mu king kekang balayan nung makananu ing lulugud. Para king kekaming lipunan, tipunan mu ke ngan sana king metung a bayung komunidad ning lugud. Ipanalangin mi keka, O Ginu. Ginu, ipakit mu king kekang balayan nung makananu ing lulugud. Para kekaming makatipun ngeni keti, ituru mu kekami king ing bie alang lugud, alang kabaldugan nanuman. Ipanalangin mi keka, O Ginu. Ginu, ipakit mu king kekang balayan nung makananu ing lulugud. Ngeni pu, aduan tamu ing sarili tang kapagnasan. Ginu, dinan mu ring kekaming kayaduanan, kapamilatan ning kekang grasya a alang aliwa. Nune ing ganap a lugud, pisanmetungan mu ring sabla mung anak king metung mung pamilya. A nung nu ing lugud ing pekamatas a tuntunan. Iti aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Amen. Deta pung makasadyang mag-offer, talakad na la. Makiabe tamu pung magkanta king dalit para king pamagsadya karing ain. Potang dirim la ing tiugna ning angin, potang saslag no ring pusu ning tau, potang alaka ing kule ning yatu, balu mung banua Manalangin kayu, pakamalan kung kapatad, ban ing kekatamung daun matanggap ya arapan ning Dios, Ibpang lubus mayupaya. Tanggapan na sa ning Ginu iting daun karing gamat mu, king ikapuri at ikaligaya ning keyang lagyu, king kekatamu ing kasaplala, at king mabilug nang Santa Iglesia. O Ibpa ming miglalang, tanggapan mu reting kekeng ain, kaniting makapagmulalang pamilibayan regalu. Ibat king sablang pigkalub mu kekami, daralan mi la reting daun, at kalibe da reti, babie mu naman kekami ing kekang sarili. Iti aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing Ginu mantabe kekayu. At keka antimurin. Iyatas yu reng pusu yu. Makayatas no king Ginu. Pasalamatan taya ing Ginu a Dios tamu. Iti karapat-dapat at matulid. Tune pin karapat-dapat at matulid ing pasalamatan da kang parati at nu man karin, O Ibpa, Dios king alang angga, lubus mayupaya. King aldo iti, kang Kristong sulu ning meto yatu, pepakilala me kekami ing alang anggang munikala mu para king kaligtasan mi, balang miyatdanan king sala na ring sablang bansa. Ngening ing ligaya na sinlag ya kekami, binayu ming meto ketawan king alang angga nang larawan. Uli na nita, kambe ring sablang koro ring angeles karing banua, daralit mi ing kekang ligaya. Tune ka pin banal, O Ibpa, ika ing panibatan ning sablang kabanalan. Uli na nita, pagparalampu mi, pabanalan mu sa reting ain king Espiritu mu, ban para kekami malyari lang katawan at daya ning Ginu ming Jesucristo. Bayu ya midaun kusang lub king pamailasa at kamatayan, kinua ne ing tinape at pepasalamat ya keka. Pirasu ne at binie ne karing kayang disipulo, ngana: Tanggapan ye iti kongan at kanan ye. Iti ing kanakung katawan a midaun para kekayu. Makanyan mu naman, kaybat ning apunan, kinua ne ing kalis, pasibayung pepasalamat keka. At binie ne ing kalis karing kayang disipulo, ngana: Tanggapan ye iti kongan, minum ko kaniti. Iti ing kalis ning kanakung daya, ing daya ning bayu at alang anggang tipan, a mibubu para kekayu at para karing sablang tau, ban keta mipatawaran la ring kasalanan. Daptan ye iti bilang kapigaganakan kanaku. Ipasiag taya ing misteryu ning kasalpantayanan. Inya ngeni gaganakan mi, O Ibpa, ing kamatayan at pamanyubli nang mebie ning Anak mu. Daraun mi keka iting tinape ning bie at ing kalis ning kaligtasan. Layun ming pasalamatan keka ing pepalyarian mu kaming matampang talakad arapan mu ban sumuyu keka. Papakumbaba ming pagamuan mu king ikami ngan sanang misulu-sulu king katawan at dayang Kristo, tipunan na kaming anting metung ning Banal Espiritu. Ganakan me, O Ibpa, ing Santa Iglesia mung makalaganap king meto yatu, ban miganap ya king lugud, kambe nang Francisco kekaming Papa, at i Florentino kekaming Obispo, at ding sablang pari. Ganakan mu la naman ding kapatad ming pepainawan at maninayang subling mie, at ding sablang meyangu na bie, Tanggapan mu sana king maligaya mung arapan, pakaluluan mu ke ngan. Gawan mu ke ngan karapat-dapat magkamit king bie alang angga. Ban kayabe nang Maria, ing Birhen Indu ning Dios, kambe nang San Jose, a kayang esposo, kayabe ring apostol at ding sablang santo, a tinupad king mal mung kaburian, king kekaban ning panaun, purian da ka at paligayan, kapamilatan nang Jesucristong kekang Anak. King kapamilatan nang Kristo, kambe na at kaya, Ibpang mayupayang tutu, kagum ning Banal Espiritu, pupurian da ka at parangalan, mangga man king alang angga. Mapamintu king Amang Talapangabus at mibug king banal a turu, nga tamu ngening mangangas manalangin. Ibpa mi, atsu ka banua, misamban ya ing lagyu mu. Datang kekami ing kayarian mu. Mipamintuan ing lub mu, keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni. Ampon ipatawad mu kekami ring sala mi keka. Anting pamamatawad mi karing mikasala kekami. Manga e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Ikabus mu kami, O Ginu, king sablang marok, malugud mung pagkalub ing kapayapan king panaun mi. Ban king kasaupan ning kekang pakalulu, parati kaming mikabus king kasalanan at miligtas king sablang kaligaligan. Kabang maninaya kami, kambe ning maligayang kapanaligan, king panyatang nang Jesucristong kekaming Talapangabus. Uling keka ing kayarian, at ing kayupayan, at ing ligaya, mangga man king alang angga. O Ginu ming Jesucristo, sinabi karing kekang apostol, ing kapayapan lalakwan ku kekayu, ing kapayapan ku babie ku kekayu. E mu sana babalikdan ding kekaming kasalanan, nune lawen mu ing kasalpantayanan ning kekang Iglesia, at pamayapan me ampong bilugan agpang king kaburian mu. Ika mabibie at magari mangga man king alang angga. Amen. Ing kapayapan ning Ginu mantabe ya sana kapilan man kekayu. At keka anti mu rin. Tipung mikakapatad, masia tamu ngening ipupugayang kapayapan. Kapayapan kekayu ngan. Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu, pakaluluan mu kami. Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu, pakaluluan mu kami. Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu, ibie mu kekami ing kapayapan. Ing Kordero ning Dios, ing milalako king kasalanan ning yatu, nuan tamung meyaus king apunan ning Kordero. Ginu, e ku matampang tanggap keka, dapot igkas me ing amanu mu, kumayap na ku. lakad tamu pu. Panalangin king Banal a Espiritu para king Synod o Synodality. Itamu ngan pu. Makatalakad kami arapan mu, o Banal a Espiritu. Abe-abe makatipun king lagyu mu. Ikang bukud mung talatayid mi, abayan mu kami. Mamale ka karing pusu mi. Ituru meng sukat ming dalanan, at nung makananu mi yang pamaralanan. Mayna at makasalanan kami, e mu kami pabustan maging panibatan ning kaguluan. E mu paburen idala na kami ning kamangmangan padulung king maling dalan. Ni ing pamangabiran ilisyan na la ring dapat mi. Akit mi ya sana keka ing pamisanmetung mi. Ban kanita, makapaglakbe kaming miyabe-yabe, painturu king alang anggang bie. At e kami malili king dalan ning katutuan at ning matulid. Iti ngan aduan mi keka, a manigobra karing sablang lugal at panaun. King kametungan ning Ibpa at ning Anak, manggaman king alang angga. Amen. Manalangin tamu. O Ibpa ming miglalang, tanggapan mu reting at Ibpang malugud at mapamakalulu, ipagkalub mu king ding bie mi, manulampakan lang parati king upaya niting banal a misteryo. Iti aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Paganaka mu pu, First Friday bukas, so atin tamu pung Holy Hour tang 5:30 AM bayu misa. Ing Ginu mantabi kekayu. At keka anti mu rin. At bendisyunan na kayu ning Dios a mayupayang tutu, ing Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Amen. Meyari ning kekatang kapagmasusyan, nya ume tana ngeni, luguran taya ing Dios, at ing kalupa tamung tau. Salamat king Dios. Dakal pu salamat, mayap a oras, magandang araw, marami pong salamat.